Tangde sar pini nili nangli pan kar tujalan teke la pen lo kar biang long arat la pen NC hela arat atum APHLC AB cetak tanglo pula bang so butak ahok ma ahok ke la pen kolosi A la pen kolosi B la bang so butak nang di tan aklar dat tak kar biang long arat tang ha netum APHLC pula tangte netum top ranking atum ke neli hello Sarkiri rong Pharge General Secretary alang lilo Vikram Hansit Rajesh Tiso Rajen Timum Dhoniram Rompi Lapen Duolang Deuri Teron Lapen Samson Teron Laikui Nilitum hello and then Nilitum ke AB pun Nilitum pupe APHLC ke APHLC pun anak non AB buka peklang ke nilituman lega peklang gali lega matlo ne peklang na kaningje tum do hala ajha tum non long hala long walk tu ke dam tum la tum si ke peklang lage nilitum ke pupi lage APHLC ke sivet la aku APHLC nilitum ba job program sital job party sital la pulo Central Body Pen President General Secretary tum chini dunde pin pen a program ki MK lage APHLC a program kali lage lage non hala nangli muher ki pu lai ho ya program ke lage APHLC a program kali lage mane la ke me thang jong pen oi hala tum ani ke hang pen bang party ke chang bang tum lo mene la son bang year ko la si la bang so lam la sinang ni klar dak pen kar biang long arat ka pan ke thang ko chorul tante la bang so APHLC po program long nang ni phana ar ju je pin pen rada tum du nang ji ma du nang le la bang so pathak nang di kar biang long arat la pen NC la rada phan nang di than paklar ji ma Neli pen ba General Secretary pen neli tum Central Body atum ningje je tikke lake APHLC program kali lo jong si APHLC program kali dek si kedang holote lake APHLC ka pi phuk akam pinak ko gadi lake la non hala mobile nang litin ku bom AB pu pu atum ku pinini lai hui ke lake APHLC ka pi phuk ya kam lo se claim lo election long neli phana pe rem ya phan lo la pen neli position kapang de ya phan lo se claim lo lake la neli kopulama neli position hedi neli kang tui kang de la na pang de ya phan lo se claim lo lage AP non MP election na neli phan a pe rem ya phan se claim lo lage la si jo si tum kar piang long la pen 6 schedule pang tang ni autonomous state talang long nang ji pulatan te nitum law pen si claim nang ji law ke the atum si claim nang ji nitum ke law kaning je ver law lam si kaning je ver atum la posin nili tum pu petik ke hala aka pregalong ki dun ke la ke APHLC ka pi phuk che plan det po la si nili ta choning ri lo man hura hala bang APHLC pu che krong thapra non APHLC ka pi phuk akam ke claim atum long ke dun de det nang ji la thake dun de det nang ki dun lo te la ke APHLC ka pi phuk lo lage BJP RSS bongo sena tomhan ke rap dun lo la thek lor lo ako ni tum ke chini ke la non hala ke dam bom tum ke la ke BJP pen bongo sena RSS atum si ke rap dun lage pupi de hala tum ko nat pen lo po ana poisa ke lom po di police tan ne dun de lo hala tum mangi neli tum mangi download te APHLC tu procession rally download te police nang ne dun titi ke neli tum man ke kita hala tu mau pan ke nemni manili tumpu red lo la salam amanon ke nemki long bang nem dum hoi pu pu pedam long le det setan non pi ako pedam long et le tang de chorul la sa nang di ke than ko